Швыщымта бзита, хвдуззабо амджьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Хӏреспублика йауу ауагӏахъа театр Йынджьыгь Россия ауацӏала йакӏвшуз аршӏыйара бзи йызбауа агвыпква ранкъвакъвра фестиваль апны йайгӏайыз йрыуахатӏ. Ауагӏахъа театр Йынджьыгь ачӏвырхъаква анджвыквнацӏа 1666 хауа асквш агӏан акӏвпӏ. Аршӏыйагӏвчва гвып атеатри ауагӏа ршӏалахӏвари бзи йызбауа ауагӏа азнакӏкӏытӏ. 1984 хауа асквш Агача Мухӏарби йаргылчвква Зулии Зарыли Ставрополь къала апны йгӏадырбатӏ. Ауи амщтахь щарда йнамихуата агвып ауагӏахъа театр ахьыз гӏарквнадыргатӏ. Ари азаман йгӏашӏарышвта уахьчӏва йъагӏадзазгьи аршӏыйагӏвчва гвып рапшыгӏвчва йызнымкӏва йапшым аргылчӏв джьащахъваквала йдыргвыргъьитӏ. Аргылчӏвква йырхъазымкӏва ауагӏахъа театр Йынджьыгь хӏхаквлагӏвчва агӏатгараквалагьи йдыргвыргъьитӏ. Арат амшква ауат Россия ауацӏала йакӏвшуз аршӏыйара бзи йызбауа агвыпква ранкъвакъвра фестиваль апны апхъагылара гӏатызгаз агвыпква йрылашватӏ. Афестиваль шакӏвшаз йгьи ауаъа йгӏадырбаз аргылчӏвква хӏахьалыргӏвазатӏ ауагӏахъа театр Йынджьыгь аунашвачпагӏв Квырш Марина. Ари афестиваль 2011 хауа асквш йалагата йакӏвшитӏ. Сынчӏва Республиканский центр народной культуры ззырхӏвауа аположение хӏзыгӏарщтитӏ. Йахӏхӏватӏ, швзалалуазтын, швтеатр ауи апш тгарагьи хъагьи швымапӏ, швзалалуаштӏ, рхӏван азаявка гӏагӏвын йхӏщтитӏ. Йанхӏщти амщтахьла, ауи апрель мза акӏвын. Азаявка нарахвтӏ, шваларцӏатӏ афестиваль, рхӏван сальам швъахӏзыгӏайхтӏ. Ауи йапхъахауа аэтап заочната йакӏвшун. Ауаъа хӏа хӏаргылчӏвква йрыуата дара йшгӏаргвынгӏвуашыз апштагьи абазалагьи урышвлагьи хӏчпакваз 5-5 дакъикъа ахӏа йамцауата пщыргылчӏвкӏ рпны йгӏалхӏхын, ауи «Давай поженимся», «Бабыца Гвагвыца», «Данель Дарданель», «Ханума» йгьи «Йалапшуа далыдзгӏитӏ». Ауат апщба йрыуата йгӏалхӏхын 5-5 дакъикъа ауат рзыхӏщтитӏ. Ауат ргвапхан йгӏвбахауа этап хӏдрайгватӏ. Йгӏвбахауа этап ари Южный федеральный округ апны Ставрополь къала апны йакӏвшара атахъын. Ауаса ари апандемия ахъазла ауыгьи заочната йырчпахтӏ. Ауи 65 субъектта хӏа хӏРоссия апны ауаъа рагӏвы субъектква дара рколлективква аларцӏатӏ. Ауи 225 йнадзун. Ауат рпны 70 афинал йцатӏ. Хӏаргьи ауат хӏрылашватӏ. Ауаъа йалкӏгӏата афинал апны йгӏашвырбуш аспектакль йгӏашвырбушыз 20 дакъикъа йнадзауата ауи хӏзыгӏашвщти, рхӏватӏ. Ауи «Ханума» гӏалхӏхтӏ, Кавказ ауагӏахъа йгӏарыквчважвитӏ, йкомедияпӏ хӏхӏватӏ, рыцӏа йыргвапхуштӏ хӏхӏван, урышв бызшвала йыргылта ауи хӏыманта ауи гӏалхӏхын ауи хӏщтитӏ. Сугӏат аршӏыйагӏвчва гвып 2 миллионкӏ гӏарквнадыргатӏ. Ауагӏахъа театр аунашвачпагӏв йшылхӏвазла, ауат ахчаква атеатр ззыбжу ачгӏвычаква рдзахра, ашва шӏыцква ранцӏара апны йгӏадрысабапуаштӏ. Аллахӏ йхӏвузтын, ауи агрант йгӏаущтиуаш йшгӏауырсабапуаш ауи акӏвпӏ. Йалкӏгӏата йара атеатр атшауацӏыхра йаквнагауата, ргылчӏв шӏыц уыргылыргьи, аппаратура ухвгӏарыгьи, костюм ухвгӏарыгьи ауаса йадугалра атахъыпӏ. Октябрь мыз ауагӏахъа театр Москва къала йдрайгвуштӏ. Ауаъа апны ауат акъалабзазагӏвчва «Ханума» хӏва йызхьзу аргылчӏв ахъвыкӏ ддырбуштӏ. Аджьба Кьынжыла, Ачбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Ахабар нашхыйа. Июнь а21 абзазара далцӏтӏ ажурналист, агӏвгӏвы Джазаев Балуа. Ауи мшкӏыкӏ ахӏа гьизымхъатӏ йюбилей пшдза йысквш 80 йыртлапӏарныс. Усыф йпа Балуа хӏреспублика къральыгӏва радио акъарча хъвшара апны сквш 40 дынхатӏ. Сквш щарда агазет «Карачай» агӏацӏцӏра йкъару адигалуан. Мачӏгӏвын ауи ахъацӏа гвымчӏва дзымдыруаз, дыздыруазгьи зынла ргвы далалуан. Асквш 1962 апхьарта амщтахь Къарча-Черкес къральыгӏва пединститут филфак хъвшара дыцӏалтӏ. Йахӏаракӏу апхьарта амщтахь аобласть радиокомитет йдырраква йырхъвыхырныс дгӏайтӏ йгьи сквш 40-ла араъа дгӏанхатӏ. Джазаев Балуа амикрофон йнапӏыцӏакӏта йгьзным ареспублика шабгу дъадзгӏакӏвшаз. Ауи йынхараква Къральыгӏва телерадиокомпания йачвахъабагата архив йщтӏапӏ. Абар ауи ахъацӏа хъарзына дшгӏайгвалашвахуа сквш щарда йыцынхаз Къарча-Черкесла ачӏахӏра хьыз зму ажурналист Брат Хӏасин. Джазаева Балуа, так, лет. Джазаев Балуаи сари арадио апны сквш 20-кӏ аъара хӏацынхатӏ. Швабыж дгӏвычӏвгӏвыс бзита, йгвы пшката акӏвын дшыздырхуа. Анхарта апны зымгӏва хвы йзырбун, йауа ухӏвузтын, бзиракӏ ззимхаз заджвгьи дгьаъамызтӏ. Агвып йанакӏвызлакӏгьи йрыпшдзун. Йхъа йа йуагӏахъа зынгьи йгӏалайырхӏвауата дгьаъамызтӏ. Зныкӏ ари укъальам йачӏвпшдзайа ансхӏва, ма, ужвы ари уара йучӏвыпӏ, йхӏван йгӏаситхтӏ. Ауи акӏвын дшаъаз. Абар Балуа дшгӏалгвалашвахуа «Абазашта» газет аредактор хъада Къвылфар Дауыс. Швабыжта йгвасру хабаркӏ гӏахӏадзатӏ. Журналист бергьльы, нагӏвгӏвы, книга щарда зкъальам йгӏахъыцӏыз Джазаев Балуа адуней ъайхӏваджьыз. Ауи рыцӏагьи йгвасрапӏ, йауа ухӏварыквын, юбилей тшазхӏрыхӏазыруата гӏвымшкӏ ахӏа атахъыхымкӏва абар ауаса йгӏаншатӏ. Ауи ахъацӏа дхъацӏа нардзан, йанакӏвызлакӏгьи дгвапан, йгӏвыраква ракӏвымкӏва, ауагӏа дыздынхалыз, арадио дъанхаз акӏвымкӏва, араъа агазет редакция дъанхаз акӏвымкӏва, ауысква зымгӏва дырзычпан. Абзазара бзидздза йбун, ауагӏа бзи йбун, дугьи хвыцгьи дракъальагӏвын. Уанишӏашварагӏан сахща, сахща, сахща хӏва акӏвын дшчважвуз. Ауи дангӏаушӏашварагӏан унашхгьи датшахун, уыззхъвыцуагьи, закӏы угвазыбжазтынгьи ауигьи ухъаштылуан. Абар ауаса абзазара бзи шибуз апшта, йанакӏвызлакӏгьи дшгвыргъьаз апшта хӏгвы дгӏатахуштӏ бзидздза йгӏбуз, хвду зквхӏцӏуз, пӏатӏу зквхӏцӏуз Джазаев Балуа. Савенко Ольга, Али Зауыр, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Дукӏ мцӏуата адуней йгӏаквылтӏ апедагог, алитературадыррагӏв, ауысагӏв Батал Къасей Ажумар йпа йкнига абаза фольклори абаза литератури руысла. Акнига абаза-апсыуа уагӏахъа рчауацӏыхра знархару «Алашара» дуней адкӏылара йылнахыз абаза уагӏахъа рыбызшва, ркультура, ргвбайара гӏахчарала йгьи тшауацӏдрыхрала асквшква 2017, 2019 руацӏа йчпачӏву ауысква йалакӏу апрограмма архъйара апкъ йтата йгӏацӏцӏитӏ. Апрограмма аннарахвуаз аавтор абзазара далцӏххьан. Ауаса ажурналист, агӏвгӏвы Аджьбакь Хӏаджьисмел Батал Къасей дызлагаз ауыс ацӏыхъва йнайырдзахырныс дадгылтӏ йгьи дахӏврала йырхъйатӏ. Ари швабыжта зджьара йгӏанымхауата са схъатала сайгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын, цра-цыра йадхӏкӏылхыз гӏвырапӏ ари. Къасей йтынха, йтынха байа. Йара йгвы йтаз араса йазаргванта йгӏацӏхӏщтитӏ ари. Батал Къасей йгӏвыраква абаза саби литература хӏва далаган язик кӏыдичпан. Щта хӏайчважватӏ, йгӏацӏхӏщтпӏта асабиква рахъазла хӏватӏ, антология счӏва йчпапӏта, йара ара язик кӏыд зымгӏва йчпатӏ, пшдзачкӏвынта ашколква йрыхӏтӏ, садикква йрыхӏтӏ, абазала йанрыпхьауа апны йрыхӏтын зымгӏвадзугьи. Адыргӏвана абаза фольклор, абаза литература руысла хӏва гӏвыраквакӏ дадынхалуа далагатӏ йара. Дадынхалуа далаган йгьнаймырдзатӏ. Йара адуней йхӏвачтӏ, хӏайчважван, ауи уыс нахӏырдзапӏ хӏватӏ, ауи йтынхала. Йауапӏ рхӏван, дачӏвыйа йадынхалуаш хӏва хӏанайчважва, Кати сари хӏадынхалпӏ йхӏван, Хӏаджьисмаил ауыс гӏайырхъатӏ ауаса. Йадынхалтӏ, Аллахӏ дырзыразхатӏ. Ари акнига йаншвалтӏ йбергьыльу абаза фольклордырыгӏв, литературадырыгӏв йырхъвыхраква. Ауи апны йара ауаса йгӏарбапӏ ауи апхъала зджьарагьи йгӏанымшвалсыз Къарча-Черкес къральыгӏва университет астуденткви йара Батал Къасейи абаза кытква рпныла йазыркӏкӏыз афольклор текстква йгьи йара Батал Къасей йуысаква. Симшгьи схъа йтата, сгвы йтата сныкъвун. Йшпахӏчпуш ари? Йызнымкӏва знгьи, гӏвангьи, хынгьи Катя Къасей рыцхӏа йкъапщыла ауи сылзцан, ауи швабыжта, ну, хӏайкьангьаштӏ араса мчыта лари сари. И уадыргӏвана хӏгӏвыджь, лара щта ауи йхьачӏва йыцӏу зымгӏва ауи йылдыритӏ, щта ауи са йзымдыруагьи хъагьи зымгӏва йылдыритӏ. Ауат йгӏалхъвшвахуа, анла-арыла йхъылапсата йгӏацӏцӏхьата йаъаз, ауат цара-цыра йгӏазылкӏкӏыхуа, саргьи ауат срыдынхалхуа, йадскӏылхуамцара, ауат ращтацаща хӏрыбагъьумца, мачӏ-мачӏымцара, йараби, арса напагӏвыскӏ хӏзынардзында схӏвунца, айара йшнадзахыз абар напацышв йацта ауи аъара нахӏрыдзахтӏ. Ауи аъара и араса хӏгвы хътӏыта, сидрума, хӏгвыргъьауа хӏынхун Катягьи саргьи. Катягьи йгӏалгвынгӏвуан ари агӏвыра гӏайтынхара шатахъу, йгӏацӏщтра шатахъу амаль амамкӏва. Хъвына Фатима, Джьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвы амшква шазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уачӏвы Къарча-Черкес Республика ауацӏала ацӏх ахӏауа апхъара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла градус 35-ла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала ацӏх ахӏауа апхъара 19 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 27 градускӏла. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метркӏи бжакӏи йнадзуштӏ. Черкесск апны ацӏх ахӏауа апхъара 17 градускӏла йхъалуаштӏ, тшынла 27 градускӏла. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ, цметркӏ йнадзуштӏ. Июль 19 Краснодар край йакӏвшаз атшрораква рпны Йынджьыгьчкӏвын кыт абзазагӏв Къмыш Расул йтшы йагъьта тшгӏанарбатӏ. Ауаъа диктаторша хӏва йызхьзу йтшы йапхъагылагӏвхатӏ. Атшлапкъ цкьаква рзавод «Амш» йадахӏвата йдрыхӏазырыз асогӏа гӏайквнадыргатӏ. «Алашара» жвлара адкӏылара йгӏатыргаз агрантква шгӏадрысабапуаш, йшпшцӏырщтуаш хӏайхьыргӏвазитӏ Къарча-Черкесла ауи аунашвачпагӏв Мыква Мурат. Апандемия йадзакӏшуз, йадзайуаз хымызкӏ-пщымызкӏ руата агрантква хӏрылалтӏ. Агрантква хӏрылалын, ауаъа хгранткӏ ауаса выиграть хӏчпатӏ: Росмолодёжи ргранткви президентский грант, Путин йгрантквагьи ауаса. Йгӏахӏдахӏвтӏ. Ауат ахчала уже амероприятияква, апрограмма йалахӏцӏушыз амероприятияква ауаъа йалахӏцӏан апроектква рпны уже ауат йнахӏырцуштӏ. Ауат хӏрыдынхалуаштӏ. Ауат амероприятияквала ауат апрограммагьи, апроектква йхӏчпаз апрограммагьи йалахӏцӏата ауат хӏрыдынхалуаштӏ. Ауат ахча йгӏахӏрысабапта, щта хӏуагӏа культурала йакӏвыздра Росмолодёжьгьи, амолодёжьгьи йырчпуш ауи адынаквагьи, амероприятияквагьи хъагьи ауат йгӏахӏрысабапта абзазара йалахӏчпуаштӏ. Йагӏвсыз асквш анахьанат арайонква рапшта Абаза район анхагӏвчвагьи ауагӏа йшрылшуз йырцхърагӏатӏ. Йалкӏгӏата асабиква, атыл анхагӏвчва, анчва, аныкъвадыкъваква Чернобыль АЧС арычвхра йалаз ауасамца. Ауат уахьчӏвала йшырцхърагӏауа пхьадзачӏвыта йдрадзауа гӏайхӏвитӏ Абаза район апны нхарали асоциал тшауацӏнархрали ахъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Малхӏваз Аслан. Цхърагӏараква швхъвнагаквауа тгӏачваква, сабиква змакву ракӏвпӏта, ну, заджвы гӏвыджь-хгӏвы, хгӏвы зму, цгӏвы зму асабиква ракӏвпӏ, многодетнаква алашвитӏ. Гӏвыджьхауа асаби дануаура асхъан йагӏвсыз асквш ахъа закон шӏыцкӏ йгӏацӏцӏын по 20 тысяч гӏарыртитӏ. На четвёртого ребёнкагьи республиканский материнский капитал бахьыз по 100 тысяч гӏарнатитӏ. Пщгӏвы, щта, пщгӏвы йпщгӏвыхауа асаби дзауа ауи апш, ну, ауаъа рахча гӏарнатитӏ. Арайон йалалхьама ауи апш, джварагӏвы рымма, йрышвтхьама? Щта, 35 человек гӏаргхьатӏ уже, щта. И ужвыгьи ауи акӏвымкӏвагьи тгӏачва дуква саби щарда змакву апхьара амгӏва ахв йырфуш агьи шабгу социальна цхърагӏара, ну, йгӏарнатитӏ ауат шабгу. Ауи акӏвымкӏвагьи ацӏайква Абаза район йауакву зани заби змам йныкъвадыкъву ацӏайква, зтгӏачва зхъахӏара мачӏу, ауат анжьысквшы атшпщара шӏыпӏаква хӏщтитӏ. Ауаъа йагӏвсыз асквш 40 человек хӏщтитӏ. Ужвыгьи социальна цхърагӏара йалашваквауа льготникква, ветеранква ракӏвпӏ. Ветеранква Российской Федерации, ветеранква Карачаево-Черкесской Республики, ауи йалашваквауа Чернобыль йаъакваз, радиация зызараркваз алашвитӏ, реабилитированнаква алашвитӏ, атруженикква алашвитӏ. Дети-чернобыльцы хӏва закӏ аъапӏ. Ауат гьаламшвума? Ауат гьалашвум, именно йаъакваз ракӏвпӏ йалашвауа, ну, Чернобыль. Ауат ракӏвымкӏвагьи почётный донорква алашвитӏ, служить зчпауа йынхакваз, органква йынхакваз, йа йырщыз, йа, ну, йырхвыз закӏ знайыз, ауатгьи йалачвитӏ, ауатгьи социальна цхърагӏара гӏарнатитӏ. Президент йунашвала йахънудыргылыз постановление йану айсра йалакваз аинвалидква агьиква зымгӏва 75 тысяч гӏарнатитӏ. Апхӏвысква зхъачӏвачӏваква пскваз йалацкваз айсра, ауат атруженикква, ауат по 50 тысяч гӏарнатуаштӏ. Постановление Карачаево-Черкесской Республики, ну, в соответствии с постановлением Карачаево-Черкесской Республики апны аинвалидквагьи, ну, айсра йалаквазгьи ауат по 50 гӏарнатуаштӏ тысяч. Апхӏвысква зхъацӏачӏваква аладзыз, зхъацӏачӏваква пскваз, йара ауаса атруженикква, ауат по 5 тысяч гӏарнатуаштӏ. Абаза район апны ветеранква гьхӏымахымта, труженикква, ауи йара ауаса зхъацӏаква йаъахым, йрымахым, ауат по 3 тысячи гӏарнатуаштӏ. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ, ауат шврабасырдыртӏ сара Ли Зауыр, бзила хӏабабатӏ, йащтагӏвапщашадза.